Witam wszystkich Państwa na uroczystym apelu z okazji obchodów 80-lecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. Dzisiejsza uroczystość to okazja do wręczenia odznaczeń i wyróżnień strażakom Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. W dniu dzisiejszym nastąpi również przekazanie nowego, ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej oraz średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Drulitach. Jest nam niezmiernie miło poinformować, że patronat honorowy nad wydarzeniem objął starosta elbląski pan Maciej Romanowski. Szanowni Państwo, za chwilę dowódca uroczystości, druk Grzegorz Rokita, złoży meldunek wiceprezesowi zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Druchowi Ryszardowi Janusz. Pasosz! Równo w prawo! Pasosz! Na prawo! Chodź! Panie prezesie, dowódca uroczystości, druk Grzegorz Rokita. Melduję, moście sztandarowe podejrzały do jubileuszu obchodów 80-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. Za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej oraz odegranie hymnu państwowego. Pasosz! Poczet flagowy do wciągnięcia flagi z okazji jubileuszu 80-lecia OSP Zielonka Pasłęcka. Chodź! Przed Państwem maszeruje poczet sztandarowy w składzie. Dowódca pocztu, druk Maciej Liczewski. Flagowy,
druh Artur Piotrowski. Asystujący druh Jacek Janiszewski. Chodź, chodź! A prawo! Chodź! Flagę państwową! Podnieś! Szanowni Państwo, proszę wszystkich o powstanie i uczczenie minutą ciszy pamięć o druhach naszej jednostki, którzy odeszli na wieczną służbę. Dziękuję. Szanowni Państwo, teraz głos zabierze burmistrz Pasłęka, pani Elżbieta Wasiuk, która przywita przybyłych na dzisiejszą uroczystość gości. Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panią Katarzynę Królak. Witamy posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Śliwkę. Witamy posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Gorczycę. Wicewojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Mateusza Schauera. Przedstawiciela marszałka województwa warmińsko-mazurskiego, radną Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, panią Elżbietę Rudy. Zastępcę warmińsko-mazurskiego, komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Tomasza Ostrowskiego, radnego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pana Łukasza Kochana, starostę elbląskiego, pana Macieja Romanowskiego oraz radnych powiatu elbląskiego. Witam zastępcę komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu, starszego kapitana Mateusza Norka, dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 3 w Pasłęku, młodszego brygadiera Pawła Raczewskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej w Pasłęku pana Bogdana Pobiarżyna, wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej w Pasłęku panią Elżbietę Hulanicką. Witam radnych Rady Miejskiej w Pasłęku, wiceprezesa oddziału wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie, druha Ryszarda Janusz, dyrektora zarządu wykonawczego oddziału wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, druha Macieja Jasińskiego, prezesa zarządu oddziału miejsko-gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Pasłęku, druha Damiana Bereżańskiego, komendanta gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych gminy Pasłęk, druha Sławomira Wąsiewskiego, dyrektora Szkoły Podstawowej w Zielonce Pasłęckiej, pana Krzysztofa Guska, dyrektora Pasłęckiego Centrum Kultury i Aktywności, panią Izabelę Harmuszko, proboszcza parafii świętego Jana Chrzciciela w Zielonce Pasłęckiej, księdza doktora Karola Dąbrowskiego, księdza kanonika Czesława Drężka, księdza kapelana pani Daniela Pałkowskiego, sołtysa sołectwa Zielonka Pasłęcka i jednocześnie kapelmistrza, druha Adriana Brackiego wraz z orkiestrą dętą, druhów z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Pasłęk, młodzieżowe drużyny pożarnicze, sołtysów, mieszkańców i sympatyków druhów i druchyn. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w związku z uroczystymi obchodami 80-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej zostanie odczytany rys historyczny jednostki.
O odczytanie rysu historycznego proszę prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej, druha Adama Krasińskiego. Historia Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej jest nierozerwalnie związana z historią miejscowości i jej mieszkańców. Powstanie jednostki datuje się na rok 1946, kiedy to grupa społeczników i mieszkańców podjęła inicjatywę zorganizowania Straży Pożarnej, mającej zapewnić bezpieczeństwo pożarowe odradzającej się po II wojnie światowej społeczności. Pierwszym komendantem jednostki był Józef Brodnicki, pierwszym prezesem Kazimierz Suchodolski, a sekretarzem Bolesław Romanowski. Sprzęt, jakim dysponowali, była sikawka czterokołowa ciągniona przez dwukonny zaprzęg, a obsługiwana przez 4 do 6 strażaków. Od pierwszych lat działalności druhowie OSP Zielonka Pasłęcka nie ograniczali się jedynie do gaszenia pożarów. Strażacy aktywnie uczestniczyli w życiu społecznym i kulturalnym wsi, pomagając przy organizacji uroczystości patriotycznych, religijnych i lokalnych wydarzeń integrujących mieszkańców. Od 1970 roku prezesem jednostki był Telesfor Kleparski, a komendantem Kazimierz Gawłowski. W 1986 roku prezesem jednostki został Kazimierz Gawłowski. W kolejnych latach prezesem był Ludwik Bogusławski, a komendantem Bogdan Brodnicki. W 1989 roku wybudowano nową remizę, z której do dnia dzisiejszego korzysta jednostka. W 1991 roku prezesem jednostki został Ryszard Wilczewski, a naczelnikiem Leszek Łaskarzewski. W 1996 roku prezesem jednostki został Donizy Krasiński, gospodarzem Henryk Piotrowski, naczelnikiem Stanisław Poniatowski, który tę funkcję pełni do dnia dzisiejszego. W tym czasie jednostka zaczęła pozyskiwać nowoczesny sprzęt, w tym samochody ratowniczo-gaśnicze. Równocześnie zwiększała się liczba przeszkolonych strażaków, mogących brać czynny udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych. Niezwykle ważnym wydarzeniem, które miało ogromny wpływ na wyposażenie, wyszkolenie i spektrum działań jednostki, było włączenie jednostki z dniem 25 lipca 2009 roku w struktury Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. W tym okresie, dzięki staraniom władz jednostki, pojawiły się średnie samochody ratowniczo-gaśnicze Star 244, Renault Midlum oraz fabrycznie nowy Mercedes Atego, w pełni wyposażony w sprzęt ratowniczy. Jednostka systematycznie na przestrzeni lat rozwijała swoją bazę sprzętową oraz podnosiła poziom wyszkolenia strażaków. Dzięki zaangażowaniu druhów oraz wsparciu samorządów i innych podmiotów możliwe było doposażenie jednostki w środki ochrony indywidualnej oraz nowoczesny sprzęt ratowniczo-gaśniczy, niezbędny do skutecznego prowadzenia działań ratowniczych. Od 2020 roku do dnia dzisiejszego funkcję prezesa jednostki pełni druh Adam Krasiński. Obecnie jednostka zrzesza ponad 100 członków, w tym 33 członków biorących czynny udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych, 40 członków wspierających, wśród których są członkowie orkiestry, 35 członków dziecięcej i młodzieżowej drużyny pożarniczej. Szczególne miejsce w historii Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej zajmuje działalność kulturalna. Przy jednostce od początku jej istnienia funkcjonuje Strażacka Orkiestra Dęta, która stała się wizytówką miejscowości oraz całej gminy Pasłęk. Przez kilkadziesiąt lat orkiestrę prowadził kapelmistrz Celestyn Torucki, wychowując liczne pokolenia muzyków i przyczyniając się do rozwoju kultury muzycznej regionu. Obecnie dzieło pana Toruckiego kontynuuje i rozwija kapelmistrz Adrian Bracki, który aktywnie wraz z orkiestrą zapewnia oprawę muzyczną na uroczystościach religijnych, patriotycznych, strażackich oraz świeckich na terenie całego kraju. Przez 8 dekad działalności druhowie wielokrotnie udowadniali swoje oddanie służbie, niosąc pomoc podczas pożarów, klęsk żywiołowych oraz innych miejscowych zagrożeń. Dzięki ich pracy mieszkańcy Zielonki Pasłęckiej mogli czuć się bezpieczniej, a strażnica stała się ważnym centrum społecznego życia w miejscowości. Obchodzony w dniu dzisiejszym jubileusz 80-lecia jest okazją do podziękowania wszystkim pokoleniom strażaków, którzy swoją społeczną pracą, poświęceniem i bezinteresowną służbą budowali dorobek Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. To również moment refleksji nad bogatą historią jednostki oraz spojrzenia w przyszłość, w której kolejne pokolenia druhów będą kontynuować strażacką misję pod hasłem Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość to okazja do wręczenia odznaczeń i wyróżnień strażakom Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej.
Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej uchwałą z dnia 10 kwietnia 2026 roku nadało Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej złoty medal za zasługi dla pożarnictwa. O odczytanie uchwały proszę druhnę Małgorzatę Krasińską. Uchwałą Prezydium Zarządu Głównego nr 192/46/2026 z dnia 10 kwietnia 2026 roku Ochotnicza Straż Pożarna w Zielonce Pasłęckiej została odznaczona złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa, za wieloletnią ofiarną działalność w ochronie przeciwpożarowej dla dobra społeczeństwa i Rzeczypospolitej Polskiej. Podpisał prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Waldemar Pawlak. O dokonanie dekoracji proszę zastępcę warmińsko-mazurskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej starszego brygardiera Tomasza Ostrowskiego, wiceprezesa oddziału wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie druha Ryszarda Janusz, dyrektora Zarządu Wykonawczego Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druha Macieja Jasińskiego. Za chwilę poczet sztandarowy dokona prezentacji odznaczenia. Basiosz, poczet sztandarowy, prezentacji oznaczenia, chodź! Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej uchwałą z dnia 10 kwietnia 2026 roku nadało odznaczenie Złoty Znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druhowi Stanisławowi Poniatowskiemu, naczelnikowi Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. A o wręczenie odznaczenia proszę wicewojewodę warmińsko-mazurskiego pana Mateusza Schauera, wiceprezesa Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie druha Ryszarda Janusz. Złoty Znak Związku to jedno z najwyższych i najbardziej prestiżowych odznaczeń nadawanych przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Otrzymują go zasłużeni działacze za długoletnią, aktywną działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej oraz instytucje i jednostki OSP. Prezydium Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Elblągu uchwałą z dnia 25 lutego 2026 roku przyznało odznakę Strażak Wzorowy. A o wręczenie odznak proszę burmistrz Pasłęka panią Elżbietę Wasiuk, wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie druha Ryszarda Janusz, prezesa Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Pasłęku druha Damiana Bereżańskiego. Odznakę przyznano druhnom Danieli Moraczewskiej, Karolinie Mróz i Paulinie Smolynec oraz druhom Kamilowi Baczewskiemu, Wołodymirowi Smolynec i Wojciechowi Stabrowskiemu.
Prezydium Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego w Pasłęku uchwałą z dnia 24 lutego 2026 roku przyznało odznaczenia dla członków młodzieżowych drużyn pożarniczych. A o wręczenie odznak proszę burmistrz Pasłęka panią Elżbietę Wasiuk, prezesa Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Pasłęku druha Damiana Bereżańskiego oraz starostę elbląskiego pana Macieja Romanowskiego. Złotą odznakę MDP otrzymują Hulanicka Hanna, Hulanicka Julia, Buczyk Alicja, Krasińska Anna, Moraczewska Maja, Buczyk Bartłomiej, Smolynec Alan. Srebrną odznakę MDP otrzymują Buczyk Amelia, Łabuńska Aleksandra, Wiszniewska Julia, Żabińska Kornelia i Łabuński Jakub. Brązową odznakę MDP otrzymują Bajgot Nadia, Bajgot Piotr, Buczyk Kacper, Burek Oliwier, Burek Michalina, Krasiński Jan, Leśniewicz Kacper, Minauto Czarek, Olszewska Klaudia, Rębowska Magdalena, Słowik Maja, Sucharzewski Tomasz, Wilczewski Szymon, Wiszniewska Hanna i Włoczewski Tymon. Szanowni Państwo, teraz nastąpi wręczenie odznak za wysługę lat. Prezydium Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego w Pasłęku uchwałą z dnia 24 lutego 2026 roku przyznało odznaczenia za wysługę lat. A o wręczenie odznak proszę przewodniczącego Rady Miejskiej w Pasłęku pana Bogdana Pobiarzyna, prezesa Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Pasłęku druha Damiana Bereżańskiego oraz komendanta gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Pasłęk druha Sławomira Wąsiewskiego. 75 lat służby otrzymują Truszkowski Andrzej i Leśniewicz Edmund. Jeszcze kawałeczek, tak? Dzień dobry. 70 lat służby otrzymuje druh Szymankiewicz Stefan. Lekko w prawo. Dziękuję odznaczonym. Odznaki za 50 lat służby otrzymują Wilczewski Ryszard, Piotrowski Mieczysław i Poniatowski Stanisław. Trzydzieści lat służby. Krasiński Adam, Krasiński Zbigniew.
25 lat służby. Krasiński Andrzej, Poniatowski Krzysztof, Wilczewski Maciej. 20 lat służby. Bracki Adrian, Ulanicki Jacek, Janiszewski Jacek, Leśniewicz Przemysław, Piotrowski Artur, Burek Bartłomiej, Krasińska Małgorzata. 10 lat służby. Moraczewski Zbigniew, Słowikowski Tomasz. Dziękuję odznaczonym. Szanowni Państwo, teraz nastąpi podpisanie aktu przekazania ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego Scania dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. Do podpisania aktu zapraszam burmistrz Pasłęka panią Elżbietę Wasiuk oraz prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej druha Adama Krasińskiego. Ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy Scania P450 o wartości 1 699 983 zł został zakupiony ze środków funduszy europejskich dla Warmii i Mazur w kwocie 1 266 500 zł, ze środków przekazanych przez Starostwo Powiatowe w Elblągu w kwocie 150 000 zł oraz ze środków własnych gminy Pasłęk w wysokości 283 483 zł. Teraz nastąpi poświęcenie oraz przekazanie nowego ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego Scania. Proszę księdza doktora Karola Dąbrowskiego, księdza kapelana Daniela Pałkowskiego o dokonanie aktu poświęcenia samochodu. Boże, Ty mocą swojego słowa stworzyłeś wszechświat, dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem i moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli spraw, aby te pojazdy, które są dziełami ludzkiej mądrości i pracy, dzięki Twojemu błogosławieństwu służyły dobru ludzi, ich pracy i ratunkowi. Za wstanictwem świętego Krzysztofa oraz świętego Floriana obdarz roztropnością wszystkich strażaków, którzy będą się posługiwać tymi pojazdami. Niech ostrożnie i bezpiecznie odbywają swoje podróże, ale też działania ratownicze i dbają o bezpieczeństwo innych ludzi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Panie Boże Wszechmogący, Ty stworzyłeś wszechświat i wszystkie żywioły. Ogień daje nam ciepło i światło. Służy do przygotowania pokarmów, topi i oczyszcza metale. Czasem jednak niszczy ludzki dobytek, niesie śmierć ludziom i zwierzętom. Pokornie prosimy Cię, pobłogosław te sprzęty służące do gaszenia pożarów, aby skutecznie powstrzymywały niszczące działanie ognia. Otaczaj opieką wszystkich strażaków, którzy będą się posługiwać tym sprzętem, niosąc ratunek bliźnim i zachowaj ich w zdrowiu. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny i spraw, abyśmy zawsze byli gotowi nieść chętną pomoc bliźnim. Przez Chrystusa, Pana naszego. Przedstawiciela Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego panią Elżbietę Ruda, burmistrz Pasłęka panią Elżbietę Wasiuk, starostę elbląskiego pana Macieja Romanowskiego proszę o wręczenie kluczyków, dowodu rejestracyjnego oraz sprzętu do nowego samochodu. Panią poseł Katarzynę Królak, pana posła Andrzeja Śliwkę, pana posła Stanisława Gorczycę, pana wojewodę Mateusza Szauera, pana komendanta wojewódzkiego proszę o podejście do samochodu i dołączenie do wręczających celem zerwania wstęgi jako symbol wprowadzenia do podziału bojowego ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego Scania.
Panie starostwo. Mocno od strony góry ciągniemy, od strony lusterek, szanowni państwo. Mocno. Szanowni Państwo, teraz nastąpi podpisanie aktu przekazania średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego Renault Midlum dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Drulitach. Do podpisania aktu zapraszam burmistrz Pasłęka panią Elżbietę Wasiuk, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Drulitach druha Andrzeja Urban oraz prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej druha Adama Krasińskiego. Burmistrz Pasłęka panią Elżbietę Wasiuk oraz naczelnika Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej druha Stanisława Poniatowskiego proszę o wręczenie kluczyków i dowodu rejestracyjnego do samochodu. Szanowni Państwo, teraz nastąpią przemówienia zaproszonych gości. O zabranie głosu proszę posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panią Katarzynę Królak. Współpracuję z ochotniczymi strażami pożarnymi od 30 lat i to, czego nauczyli mnie strażacy, to to, że nigdy nie można cofnąć nogi. Za to Wam dziękuję, za Waszą pracę Wam dziękuję i dziękuję za to, że walczycie ze złem i dziękuję Wam jeszcze za to, że łączycie, nie dzielicie. I bardzo serdecznie Wam gratuluję pozyskanego ze środków Unii Europejskiej w jasnym, otwartym, transparentnym konkursie tego cuda za 1 200 000 dofinansowania i Pani Burmistrz dziękuję za wyłożenie środków w ramach wkładu własnego. O zabranie głosu proszę posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Gorczyca. Jest mi bardzo miło, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tak pięknym jubileuszu 80-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. Jestem pełen uznania dla Waszego ogromnego zaangażowania nie tylko w ratowanie życia i mienia ludzkiego, ale również w różnego rodzaju działania służące lokalnej społeczności. Życzę bezpiecznej służby, skutecznych interwencji oraz satysfakcji z podejmowanych działań. O zabranie głosu proszę posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Śliwkę. Szanowna Pani Burmistrz, drogi druhu prezesie, wszyscy dostojni goście, ale przede wszystkim Wy, drogie druhy, drodzy druhowie. Jestem dumny jako pasłęczanin, że mamy tak znakomitą jednostkę jak OSP Zielonka Pasłęcka, a ona jest tak znakomita, bo właśnie jest stworzona dzięki wspaniałym ludziom. Gratuluję wszystkim druchom, którzy są zrzeszeni w ramach orkiestry za to, że tak pięknie działacie, tak pięknie kultywujecie i tak pięknie gracie, bo to jest coś, co jest naprawdę wspaniałego w całej Polsce. Chciałbym poprosić tutaj druha prezesa wraz z druhem naczelnikiem, bo mam wyjątkowy prezent od wyjątkowej osoby dla wyjątkowej społeczności. Tym prezentem jest biało-czerwona flaga, którą otrzymałem, żeby Państwu ją przekazać od Pana Prezydenta Rzeczypospolitej, Pana Prezydenta Karola Nawrockiego. Ta biało-czerwona flaga, która tutaj wisi przy Waszej remizie, jest znakiem tego, że wszyscy jesteśmy pod biało-czerwoną wspólnotą, bo strażacy, druhowie nie patrzą na poglądy polityczne, nie patrzą na kwestie innych czy tamtych sympatii, tylko niezależnie od tego idą na ratunek, bronią dobytku, mienia, życia ludzi. I tę flagę, która wisiała nad Pałacem Prezydenckim, chciałbym właśnie w tym momencie przekazać druhowi prezesowi Adamowi i druhowi naczelnikowi Stanisławowi wraz z listem gratulacyjnym od Pana Prezydenta. Dziękuję. O zabranie głosu proszę wicewojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Mateusza Schauera. Jesteście dla nas wszystkich, którzy tu razem z Wami stoimy, wzorem do naśladowania. Dla wojewodów, dla parlamentarzystów, dla duchownych, dla wszystkich mieszkańców. Bo nie dzielicie ludzi na prawicę, lewicę, centrum, tylko
Dla każdego macie serce otwarte na pomoc. Tu nie ma kalkulacji. Gdy zawyje syrena w Zielonce Pasłęckiej czy Drulitach, wyrzucacie wszystko i tak naprawdę ruszacie w nieznane. Ryzykując swoje zdrowie i życie, ratujecie mienie, zdrowie, życie mieszkańców Zielonki Pasłęckiej i całego powiatu elbląskiego. Za to wszystko z okazji tego jubileuszu, ale tak naprawdę każdego dnia powinniśmy Wam dziękować. Również szczególne słowa uznania dla tej młodzieżowej drużyny pożarniczej, bo to jest przyszłość naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Warmii i Mazur. Dla tej, potwierdzam, najlepszej w województwie orkiestry strażackiej. Z kapelmistrzem, prawdziwym człowiekiem orkiestrą. Szanowni Państwo, to jest, może nie wszyscy wiedzą, strażak zawodowy, sołtys, a jednocześnie kapelmistrz tej pięknej orkiestry, która uświetnia uroczystości nie tylko w powiecie elbląskim, ale również na terenie naszego województwa. Słowa uznania także dla Was. Szanowni Państwo, niech ten wóz zbyt często nie wyjeżdża, tyle samo powrotów, ile wyjazdów. Niech święty Florian ma Was w swojej opiece i pozwólcie, że na ręce teraz druha prezesa świętego Floriana chciałbym przekazać. Wszystkiego dobrego, zapraszam druha prezesa, naczelnika i panią burmistrz tutaj do mnie. O zabranie głosu proszę przedstawiciela Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego, radną Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, panią Elżbietę Ruda. Jest mi niezmiernie miło, że mogę w tak wspaniałym dniu, w 80-lecie powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej, reprezentować naszego marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego Marcina Kuchcińskiego. I pozwólcie Państwo, że odczytam kilka zdań od Pana Marszałka. Szanowna Pani Burmistrz, Szanowny Panie Prezesie, z ogromną przyjemnością składam na Państwa ręce najserdeczniejsze gratulacje oraz wyrazy uznania z okazji 80-lecia Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej. Ten wyjątkowy jubileusz jest nie tylko okazją do wspomnień i podsumowań, lecz przede wszystkim świadectwem wieloletniego zaangażowania, odwagi i bezinteresownej służby na rzecz drugiego człowieka. 8 dekad działalności jednostki to historia ludzi oddanych idei niesienia pomocy, często w najbardziej wymagających okolicznościach. W dniu Waszego święta pragnę podziękować za trud, jaki wkładacie w realizację tej odpowiedzialnej misji. Jednocześnie składam wyrazy uznania zarówno obecnym członkom jednostki, jak i wszystkim tym, którzy przez lata współtworzyli jej historię. Życzę Państwu dalszych sukcesów, satysfakcji spełnionej służby, a także zdrowia, pomyślności i bezpiecznych powrotów z każdej akcji. Z pozdrowieniami, Marcin Kuchciński. Ja również przyłączam się do życzeń Pana Marszałka. Życzę Wam, druhnom i druhom, tyle samo powrotów, co wyjazdów i oby święty Florian cały czas miał Was w swojej opiece. Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę zastępcę warmińsko-mazurskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Tomasza Ostrowskiego. Ja chciałbym pogratulować Wam przepięknej uroczystości, wspaniałego jubileuszu w imieniu swoim, w imieniu komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu, ale przede wszystkim w imieniu pana generała Michała Kamienieckiego, warmińsko-mazurskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie. Bardzo serdecznie gratuluję organizatorom, że oprócz docenienia tych, którzy najbardziej zasłużyli, 75 lat przepracowane, przesłużone w Ochotniczej Straży Pożarnej, ale dostrzegli również te osoby, które są w młodzieżowej drużynie pożarniczej. Młodzi przyjaciele, myślę, że dla Was jest to ogromne wyróżnienie i budowanie kapitału na przyszłość, bo to na Waszych barkach będzie budowanie tej jednostki na kolejne lata. Dziękuję druhowie za Wasze 80 lat. Tym, którzy budowali zręby pożarnictwa w Zielonce Pasłęckiej, którzy je pielęgnowali, kontynuowali, składamy dziś hołd. Ale dziękujemy również tym, którzy na co dzień, teraz, aktualnie niosą pomoc innemu człowiekowi, nie patrząc na porę dnia, na porę roku, na okoliczności. Chciałbym podziękować perełce, którą macie i Skarbowi Wielkiemu, jakie macie w swoich szeregach, czyli Orkiestrze Dętej w Zielonce Pasłęckiej. O zabranie głosu proszę radnego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pana Łukasza Kochan. Warto, Szanowni Państwo, wspomnieć o ludziach, którzy tworzyli i tworzą tą społeczność, jaką jest Ochotnicza Straż Pożarna w Zielonce Pasłęckiej. I tutaj bardzo
mocno trzeba podkreślić, że to nie tylko pojedynczy strażacy, ale to także strażackie rodziny. To rodzina państwa Krasińskich na czele z druhem prezesem Adamem Krasińskim, świętej pamięci Dionizym Krasińskim, którego obelisk z tablicą pamiątkową stoi przed tą remizą. To byli prezesi tej jednostki. To w końcu dzieci państwa Krasińskich, którzy także zasilają szeregi tej jednostki. To rodzina państwa Kulanickich, których możemy dumnie obserwować w poczcie sztandarowym Zielonki Pasłęckiej. Tato z 2 swoich córek. Mama, która jest radną gminy Pasłęk i strażakiem w Zielonce Pasłęckiej. To są, szanowni państwo, strażacy, którzy tworzą tą społeczność. To rodzina państwa Piotrowskich, którzy bezpośrednio biorą udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych. I w końcu orkiestra w Zielonce Pasłęckiej, która też jest rodziną, pod badutą kapelmistrza Adriana Brackiego. Adrian, bardzo Ci dziękuję za prowadzenie tej orkiestry w taki sposób. Jesteście, to co wspomniał mój przedmówca, perełką regionu. Gratuluję Wam, dziękuję Wam za to, dziękuję wszystkim strażakom. W szczególności chciałbym również podziękować mieszkańcom Zielonki Pasłęckiej. To Wy, droga społeczności, wspieracie i pomagacie każdego dnia tym strażakom. Stać na straży nas wszystkich. Gratuluję tego przepięknego jubileuszu, gratuluję tego sprzętu. Życzę pasji w sercach, wytrwałości do tej społecznej służby i wszelkiej pomyślności. Wszystkiego dobrego, szanowni państwo. O zabranie głosu proszę starostę elbląskiego, pana Macieja Romanowskiego. Szanowni zacni goście, drodzy kapłani, panie, panowie, druhny, druhowie. Chcemy dołączyć się do tych wspaniałych, pięknych życzeń naszych przedmówców w imieniu władz powiatu elbląskiego, w imieniu radnych, którzy mnie tak pięknie otaczają. Drogi prezesie, naczelniku, szacunek wielki za to, że pamiętasz o tych pierwszych, o tych weteranach, którzy budowali tą siłę OSP w Zielonce Pasłęckiej, o dziadku Józefie Brodnickim. Rzeczywiście na tych zdrowych fundamentach można coś pięknego budować, a jednocześnie mówicie tutaj o młodzieżowych drużynach, więc pięknie, Adamie, łączycie tą przeszłość z przyszłością. Pięknie też łączysz siłę ochotniczych straży z zawodowcami. To jest jedna wielka rodzina, tak na tym nam bardzo zależy. A jeśli tak, Adamie, będziecie pracowali, to w przyszłości każdy przedszkolak w Zielonce Pasłęckiej będzie chciał być strażakiem. Wszystkiego dobrego. O zabranie głosu proszę wiceprezesa oddziału wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie, druha Ryszarda Janusz. Szanowni Państwo, drodzy goście, strażacy, no i Wy, stojąc po mojej lewej stronie, niezwykle odważni strażacy. Słucham Waszych artystycznych dokonań. Jesteście jedyną jednostką na terenie powiatu elbląskiego, który dysponuje tak cudną orkiestrą. Ja jestem dumny, że mogę reprezentować Was również na zewnątrz i mówić o Was jako o swojej jednostce. Jestem z Was niesamowicie dumny. Tam, gdzie jestem, podkreślam za każdym razem. Takich jednostek jak jednostka OSP w Zielonce Pasłęckiej życzyliby sobie w każdej gminie. Bo Wy potraficie wiele, potraficie się tym dzielić, potraficie być wyjątkowo skuteczni w swoich działaniach. O zabranie głosu proszę przewodniczącego Rady Miejskiej w Pasłęku, pana Bogdana Pobiarzyn, wraz z panią burmistrz, panem zastępcą burmistrza i jednocześnie druhem prezesem oraz radnych Rady Miejskiej w Pasłęku. Szanowni i zacni goście, a przede wszystkim bohaterowie dzisiejszych wydarzeń, czyli nasi druhny, druhowie seniorzy i członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych. Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło podziękować Wam w imieniu mieszkańców miasta i gminy Pasłęk przede wszystkim za każdy dzień, kiedy narażacie swoje życie, bo umówmy się, każdy wyjazd i każda akcja to jest narażanie swojego życia. Chciałem za to serdecznie podziękować. Chciałem Wam podziękować za to, że budujecie naszą tradycję, bo pamiętajmy, mieszkańcy Zielonki to nie tylko 80 lat historii Ochotniczych Straży Pożarnych, ale również historia przywieziona z Wołynia, bardzo trudna historia, którą potraficie nam przekazać tak, że staje się łatwa
i rozumiemy jedno. Jedność jednoczy i buduje to, co jest najlepsze w naszym narodzie, czyli to, że możemy wspólnie zdziałać bardzo, bardzo wiele. Chciałem wam podziękować za to, że macie perełkę, którą kultywujecie, czyli za orkiestrę, która jest naprawdę wielką gwiazdą, chyba nie tylko sceny pożarniczej, ale przede wszystkim taką perełką naszej ukochanej gminy. Życzę wam dużo zdrowia i tego, żeby wszystkie marzenia się spełniały, a święty Florian niech ma w opiece naszą małą ojczyznę, Polskę i pamiętajmy, że razem zbudujemy wiele, spełnimy wszystkie swoje marzenia. Dostojni goście, szanowni państwo, drogie druhny, drodzy druhowie. Przez te 80 lat wiele pokoleń działało na rzecz mieszkańców miasta i gminy Pasłęk. Stąd też bardzo serdecznie chciałabym podziękować wszystkim druhom i druhnom, którzy przez te 80 lat współpracowali z gminą i budowali nasze bezpieczeństwo. To wyjątkowa rocznica, która skłania nas w dniu dzisiejszym do refleksji nad historią, nad dorobkiem i znaczeniem tej wyjątkowej jednostki OSP w Zielonce Pasłęckiej. To też czas, kiedy można wyrazić wdzięczność dla wszystkich państwa, dla całych pokoleń druhów i druhyn, tym, którzy tworzyli, budowali to OSP w Zielonce Pasłęckiej, tym, którzy rozwijali, dbali o Zielonkę, o jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej oraz tym, którzy w dniu dzisiejszym z dumą noszą mundur strażacki. Bo dzięki wam czujemy się cały czas bezpieczni i wiemy, że wtedy, kiedy przychodzi czy to pożar, czy to wypadek drogowy, czy to siarczysta ulewa, to wiemy, że na pierwszej linii frontu zawsze są kochani nasi strażacy. Przekazujemy wspólnie z Radą Miejską pewną niespodziankę dla państwa. Poproszę do nas druha Adama Krasińskiego oraz pana naczelnika, aby odebrał prezent. No nic nie przebije tego prezentu, który jest z tyłu za mną. Panie Adamie, proszę bardzo zaprezentować. To jest wniosek do budżetu gminy Pasłęk na 2027 rok. To jest opracowanie dokumentacji na budowę bądź rozbudowę, przebudowę remizy strażackiej w Zielonce Pasłęckiej. Zostanie dofinansowany przez naszych samorządowców. Wszystkiego dobrego. Ja bym chciał tylko w imieniu moim, sołtysa Rady Sołeckiej, całej społeczności Sołectwa Zielonka Pasłęcka podziękować wszystkim druhom za te wielkie poświęcenie przez tyle lat, za to, że nasza wieś jest widziana przez pryzmat Straży Pożarnej, orkiestry, za to, że zawsze jesteście, kiedy potrzeba. Dziękuję wam, Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. O zabranie głosu proszę prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej, druha Adama Krasińskiego. Pamiętajcie państwo, że wśród nas dzisiaj są też druhowie z jednostek gminy Pasłęk. Są to druhowie z OSP Drulity, druhowie z OSP Marianka, OSP Aniołowo, OSP Stegny. Dziękuję wszystkim gościom, którzy przybyli i odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Dziękuję mieszkańcom i sympatykom Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielonce Pasłęckiej za to, że przybyli na dzisiejsze święto. Zapraszam gości w osobach. Panią posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panią Katarzynę Królak. Posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Śliwkę. Posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Gorczycę. Zapraszam wicewojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Mateusza Szauera. Zapraszam przedstawicielkę marszałka województwa warmińsko-mazurskiego, radną sejmiku województwa warmińsko-mazurskiego, panią Elżbietę Ruda. Zapraszam zastępcę warmińsko-mazurskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Tomasza Ostrowskiego. Zapraszam radnego sejmiku województwa warmińsko-mazurskiego, pana Łukasza Kochana. Zapraszam starostę elbląskiego, pana Macieja Romanowskiego. Zapraszam radnego Rady Powiatu Elbląskiego, pana Dariusza Ponichtera.
Zapraszam jeszcze zastępcę komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu, starszego kapitana Mateusza Norka. Zapraszam kolejnych naszych zaproszonych gości. Zapraszam pana dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 3 w Pasłęku, młodszego brygadiera Pawła Raczewskiego. Zapraszam burmistrz Pasłęka, panią Elżbietę Wasiuk. Zapraszam pana przewodniczącego Rady Miejskiej w Pasłęku, pana Bogdana Pobiarżyna. Zapraszam wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej w Pasłęku, panią Elżbietę Hulanicką. Zapraszam wiceprezesa Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie druha Ryszarda Janusz. Zapraszam dyrektora Zarządu Wykonawczego Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druha Macieja Jasińskiego. Zapraszam prezesa Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Pasłęku druha Damiana Bereżańskiego. Zapraszam komendanta Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Pasłęk druha Sławomiera Wąsieckiego. Jeszcze zapraszam tutaj przed mównicę pana dyrektora Szkoły Podstawowej w Zielonce Pasłęckiej, pana Krzysztofa Guska. Zapraszam dyrektora Pasłęckiego Centrum Kultury i Aktywności panią Izabelę Harmuszko. Zapraszam proboszcza parafii świętego Jana Chrzciciela w Zielonce Pasłęckiej, księdza doktora Karola Dąbrowskiego. Zapraszam księdza kanonika Czesława Drężka. Zapraszam księdza kapelana Daniela Pałkowskiego. Zapraszam sołtysa, jednocześnie kapelmistrza druha Adriana Brackiego. Zapraszam radnego Rady Powiatu pana Mariusza Wrońskiego i pana radnego Roberta Bielińskiego. Są jeszcze osoby, bez których funkcjonowanie naszej jednostki nie byłoby możliwe. Są to sponsorzy, którzy na przestrzeni ostatnich lat wspierają nas od strony technicznej, wspierają nas finansowo. W dniu dzisiejszym też nasi sponsorzy dbają o zaplecze kulinarne. Chciałbym zaprosić naszych sponsorów: Justynę Jarosława Pietruchów, Emilię i Piotra Malczewskich, panią Joannę Michała Jacka Kozikowskich, przedstawiciel firmy NTC Derly Solutions, państwo hulanicy Barbara i Piotr. Bardzo wam dziękujemy, kochani. Szanowni Państwo, jeszcze na koniec poproszę w imieniu pana marszałka Marcina Kuchcińskiego panią Elżbietę Rudą oraz pana Macieja Romanowskiego, starostę elbląskiego. Chcielibyśmy wspólnie z prezesem OSP i naczelnikiem bardzo serdecznie podziękować za wkład finansowy w zakup samochodu. Przypomnę tylko, że z województwa, samorządu województwa warmińsko-mazurskiego wsparcie finansowe wyniosło 1 266 500 zł. Starostwo powiatowe, powiat elbląski udzielił wsparcia w kwocie 150 000 zł. Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za wsparcie i oczekujemy na więcej. Szanowni Państwo, ostatnie 2-3 zdania z mojej strony. Ja bym bardzo chciał podziękować też osobom, które przekazały zdjęcia do wystawy. Zapraszam wszystkich zaproszonych gości. Tu na tych sztalugach znajduje się historia naszej jednostki. Nie wiedziałem, wielu zdjęć nigdy nie widziałem, więc zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany, żeby obejrzeć. Dziękuję osobom, które właśnie te zdjęcia przekazały. A były to pani Barbara Bogusławska, pani Zofia Hulanicka, pani Barbara Truszkowska. Dziękuję również dziewczynom naszym, które wykonały tą wystawę przy współpracy z panią dyrektor PCKiA. Pani Izo, dziękujemy. Ela Hulanicka, Ela Baczewska, bardzo. Renata Buczyk, też bardzo dziękujemy za tą wystawę. Szanowni Państwo, dziękuję Wam wszystkim. Dziękuję też druhom naszej jednostki, którzy już nie są czynnymi członkami, natomiast przez wiele lat współtworzyli tą jednostkę. Dziękuję Leszkowi Łaskarzyskiemu, dziękuję Adamowi Kokotowi, wieloletniemu skarbnikowi. Dziękuję Damianowi Rudkowi, dziękuję Damianowi Szwądrowi. Dziękuję panu Tadeuszowi Łaskarzewskiemu, który przez wiele lat był tutaj kierowcą u nas w jednostce i zawsze bezpiecznie woził strażaków. Życzę dobrej zabawy, dobrego uśmiechu. Dziękuję Państwu.